So, for today's video, mga kapangga, updi na naman ako niyo tak mini vlog. So, adi ngay-an aga pa kami dida kumuan, naglakat-lakat. So, umupod ngay-an dida hira Ate Cody ngay-an han iya anak na hi Jessica. So, asya ngay-an iton pirmi it akon upod pag nagkukuan ako, naglalakat-lakat. Ginaupdan ako nira kon makadto ak ha baybay or magkuan, mag-aalog or bisan ano, kas fast forward, adi na ngay-an kami ha kuan, pakadi na ngay-an kami ha hagdanan, nagkukuan na kami. Sugad iton takon pagbabalik-balikan. So, waray la ako pag-video habang naglalakat-lakat pabalik-balik kay mapu-full storage tak cellphone. So, adi ngay-an pasaka na kami, katapos gintugwayan la namon hi Jessica, katapos ako, naglalakat liwat ako paubos kay makuan liwat ako, kasi iton na bata nalanat liwat ha akon, kay karuyag niya kon hain ako, adto hiya. So, gin-umubos liwat hira na magnanay kay nagugulanan niya mama, kas nag-stretching na ngay-an ak dida, nag-exercise ngay-an. Kay para kuno matagtag hi baby kay kuan na ngay-an ako, 37 weeks na ngay-an ako yana. So, an palugit na la ha akon kuan, 7 days. Kon diri pa ngani kuno ako mag-anak yana na semana, yana na maabot na semana. So, kailangan kuno ako madto ha Marabut para magpa-kuan, magpa-IE. Katapos adi bumalik liwat hira ha igbaw. Iton na bata nagkakamang na pakadi ha igbaw. Tapos nakita niya hi nanay nagkukuan han kuan, han tape. So, umupod hiya ngadto kan nanay, kakaptan ngani niya niya talinga kay di hiya maaram kon hain hiya maupod. Katapos adi ngay-an kami pakadi, duha na la ngay-an kami ni Ate Coding pakadi ha baybay. Katapos fast forward, adi na ako didi ha baybay, maglalakat-lakat liwat ako kay Ate Coding mambubuo liwat. So, iton, hi ako na la dida kay an bata, waray, diri namon naupod kay ngadto hiya umupod kan nanay, naghahatag han tape pa han iya pakuan, an pataya. Katapos adto hi Ate Coding nanbubuo. Gintawag ko hiya dida kay kon damo na, katapos nasiring ako, "Ate Odin, nakita, kas tubtob na la ngay-an dinhi."